Дала къобалдойла вай рузба. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен суннатехь чӀогӀа деза дийцина АллахӀ Деле доӀа дар. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисехь боху: «الدعاء هو العبادة». ДоӀа дар АллахӀ Деле ши куьг айбина, иза АллахӀ Деле ахь дехар, иза Ӏибадат ду боху. Ахь хьайна доьхуш доллушехь, АллахӀ Деле хьайна дуьне-эхарт хьо доьхуш воллушехь, хӀетте а АллахӀ Далла дукха деза вайгара Шега деха. Цундела и Шена дукха деза дела, сийлахь волчу АллахӀ Дала Шега доьхуш воллушехь, хӀетте а иза Ӏибадат лаьрра вай. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доӀа дар иза Ӏибадат. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان. Сан лайш Сох лаьцна хеттахь, ахь цаьрга дӀа алалахьний, Со герга ву алалахьний, Ша герга ву алалахьний, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала вайн Элчане. أجيب دعوة الداع إذا دعان. Шен лайно шега дехча, цо дехна долуш долчун жоп луш ву алалахьний Ша. Сийлахь волчу АллахӀ Дала. Цундела АллахӀ Дала вай дехчахьана а, вайн жоп луш ву иза, ткъа жоп далар кхаа декъе ду. Хьалхара дакъа кху ду те аьлча, сийлахь волчу АллахӀ Дала ахь деха ма-деххинехь, сиха хьуна жоп далар ду. ШолгӀаниг, шолгӀа дакъа хӀун ду те аьлча, сиха хьуна жоп ца лахь а, делахь а, хьуна дицделла хила тарлучу хенахь, я хьуна дагара даьллачу хенахь, гуттар хьуна чӀогӀа оьшучу хенахь, хьо хьашт хиллачу хенахь а, тӀаьхьо жоп далар ду. КхоалгӀа дакъа хӀун ду? Сийлахь волчу АллахӀ Дала дуьнен чохь хьуна жоп ца ло иза доӀан. Амма и доӀа дар бахьана долуш кхана догӀучу къематденахь цхьана боккхачу баланех а, халонех кӀелхьарвоккхур ву хьо. Цундела муьлхха хьолехь ахь дина хила долуш долу доӀа, иза хьуна а пайдехь хила карош ду. Нагахь санна сиха Дала хьуна жоп лахь а, дуьнен чохь арз до хьуна иза, жима тӀаьхьататталахь а, кхаа Делан къинхетам бу иза. Амма дуьнен чохь а хьуна жоп ца хилахь а, кхана догӀучу къематденахь а, гуттар чӀогӀа цхьа дика лоьхуш а, нах бевдда лелачу замангахь а, ахь дуьнен чохь а дина хила долуш долу доӀа, хьуна жоп ца луш дисина хила долуш долу доӀа, эцу эхартан доккха совгӀат хила карор долуш ду. Цундела, ай бусалба вежарий, вайн тӀехь хӀун ду те аьлча, АллахӀ Деле даиманна доьхуш хилар. Деха мегий те аьлча, дуьне деха мегий те аьлча, шегахь хьарам долуш хӀума ца хилчахьана, хьанал долуш бохург хилчахьана, дуьне хьайн ма-тов доьхийла. Мел деха деза деза? Дуьнен чохь болуш болу паччанаш дехча дукха деш хьо кӀордор ву, амма сийлахь волчу АллахӀ Далла ахь даиманна дехар дезаш ву-кх иза, хӀунда аьлча и кхачаме волу дела, и сийлахь волу дела. Даиманна шега деха а дезаш ву иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шаьш АллахӀ Деле доьхучу хенахь, дуккха а дехалашний. АллахӀ Деле дуккха а дехалашний кхачаме верг ву шуна иза боху. Кхечу хьадисангахь вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн мачи чимчаргӀа бен дацахь, сийлахь волчу АллахӀ Деле дехалахьний иза. Цо хӀун гойту? И доӀа дар Ӏибадат хилар гойту цо. И доӀа мелла а, хьоьга и дехийтина а, вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьо тӀенисво цо Ӏибадатанга, хӀунда аьлча доӀа дар сийлахь волчу АллахӀ Далла деза дела, и доӀан жоп луш верг ву аьлла цуьнан сифаташех а, цуьнан цӀерашех цхьа цӀе йолу дела. Делахь а, и доӀа жоп хилийта, и доӀа шегахь доӀа деш хила волуш волу стагехь хила дезаш цхьа сифаташ ду, АллахӀ Дала шена жоп хилийтархьама. Иштта вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билгалъяьхна меттигаш ю, а меттехь жоп дала тӀех герга долуш. Уьш вай хьалха хутбангахь дийцира иза, делахь а, дуккха а болчара юха карладахьара, доӀанах дерг карладаккхахьара бохуш, дика хан яра, цундела юха карладоккхур ду вай, мелла а кхин алсам пайда бер бу вайна. Уггар хьалхарниг, АллахӀ Дала шен жоп луш хила йолуш йолу меттигашха, уггар хьалхарниг хӀун ду те аьлча, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кху рузбан дийнахь чохь цхьа сахьт ду аьлла шен хьадисангахь, эцу сахьт чохь дина хила долуш долу доӀана жоп ца луш дуьтур дац аьлла. يوم الجمعة 12 لا يوجد مسلم يسأل الله تعالى شيئا إلا آتاه الله عز وجل. Оцу йовмал жумӀат дийнахь АллахӀ Деле доьхур ма дац хьуна цхьаммо а, сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан жоп делла а бен. فالتمسوها آخر ساعة بعد العصر. Малхбуза ламаз дӀадаьллачул тӀаьхьа, тӀаьххьара и маьркӀажа хан хуьлуш хила долуш долу дакъа, и ду шуна эццехь, мелла и сахьт, эцу сахьт, эцу юкъахь хила тарлуш ду шуна, и меттехь лехалашний, сийлахь волчу АллахӀ Дала шена жоп луш хила долуш долу сахьт боху. Цундела рузбан де АллахӀ Дала хӀокху умматан дина совгӀат ду иза. ХӀокху умматан дина совгӀат ду хӀара, деза де ду хӀара. АллахӀ Дала шена чохь рузба дича, рузбане вогӀуш бина хила болуш болу некъан, иштта хӀокху дийнахь даьккхина хила долуш долу салаваташ санна, иштта хӀокху дийнахь вай дина хила долуш долу доӀа жоп луш, шена чохь Ӏибадат дарехь мелла са а вала везаш, тӀаккха деза де ду хӀара. Амма вай хӀун до те аьлча, хӀокху рузбан дийнахь мелла са довла дезаш хила долу вай, маьждиг, жамаӀат гӀелла вай пӀераскан дийнахь, рузба динчул тӀаьхьа буьйсанна а ца догӀу вай. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар деза ламаз ду шуна пӀераскан дийнахь Ӏуьйранна жамаӀатехь динарг аьлча, жумӀат дийнахь, цхьана дийнахь мукъа Ӏуьйра ламазе а ца догӀу вай. Амма яккха лууш хила волчунна йоккха сехк де ду хӀара. Хьалхарниг а иштта таханлерчу дийнахь долуш долу, вайн Элчано хьахийна хила долуш долу цхьа сахьт ду. ШолгӀаниг хӀун ду? دبر الصلوات المكتوبات. Ахь фард ламаз динчу хенахь, фард ламаз дина ма ваьллинехь, ахь АллахӀ Деле дехахь, иза шена жоп луш хила йолуш йолу меттиг ю иза. سئل النبي صلى الله عليه وسلم: أي الدعاء أسمع؟ Вайн Элчане хаьттина хилла цхьана къонахчо тӀе а веана: Делан Элча, АллахӀ Дала уггар шена жоп луш хила долуш долу, тӀаккха доӀа муьлхарг ду дийцахь шена. Вайн Элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: جوف الليل الآخر. Ва уггар дийшина Ӏаш хила йолуш хан ю иза. ТӀаьххьара сатасале хила долуш долу тӀаьххьалле дакъа аса буьйсанах. Буьйса кхаа декъе яьккхича, кхоалгӀа дакъа, тӀаьххьалле дакъахь, эццехь жоп луш ву сийлахь волу АллахӀ Дела. ودبر الصلوات المكتوبات. Иштта фард ламазаш ма диннехь, фард ламаз ма диннехь, цуьнан тӀехь ахь дина хила долуш долу доӀанна, иштта тӀех жоп луш ду, аьлла вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и ши меттиг а билгалъяьккхина. Цундела Ӏуьйра хан хилале Ӏуьйкъа хан, иза АллахӀ Дала шен лайна эццехь шен гечдар дехча жоп луш, эццехь дина хила долуш долу доӀанна жоп луш еза хан ю иза. Вайн Элчано аьлла хилла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ХӀай МуӀаз, хӀай МуӀаз», аьлла, МуӀаз санна сахьаби ву, «إني لأحبك». ХӀай МуӀаз, аьлла, шена дукха ма веза хьо, элира цо цуьнга. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ма боккха а бу аса МуӀазан. Делан Элчано шена хьо дукха веза алар. ТӀаккха МуӀаза элира: «بأبي أنت وأمي يا رسول الله، وأنا أحبك». Сан ден-ненан мах хуьлийла хьуна. Сан ден-ненан мах хуьлийла хьуна, ай Делан Элча, шена а ма веза хьо дукха. ТӀаккха вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, элира цуьнга: «أوصيك يا معاذ». Ай МуӀаз, ша весет дийр ду хьуна хӀинца. «لا تدعن في دبر كل صلاة أن تقول». Ахь ламаз массаза до, хӀара алар ма диталахьний: «اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك». Мел доцу доӀа ду иза. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, МуӀаз, шена хьо дукха веза хьуна аьлла, цул тӀаьхьа хьахийна ду иза, цуьнан маьӀна дохуш хила болуш болу Ӏеламнаха хӀун боху хьуна аьлча, и доӀа деш мел хила волуш волу стаг шена дукха веза боху маьӀна ду цигахь аьлла. Ткъа Делан Элчанна хьо дукха везар аьлла хӀун доккха совгӀат ду. Цундела, اللهم, сан Дела, أعني على ذكرك, хьо хьехаво суна гӀо де ахь, وشكرك, хьайна шукур да, хьан ниӀмашна шукур да, وحسن عبادتك, хьайна хаза Ӏибадат да, эцна тӀехь суна тавфикъ ло ахь, эцна тӀехь сан ка далийта ахь бохучу лацам бу сан. Цундела, اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Иза шайн хаза дӀа а яздайта, шайна Ӏамаде и доӀа. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, оцу МуӀазе чӀогӀа тӀедиллина-кх цо, ша весет до хьуна аьлла, цхьа а ламаз, хьо фард ламаз дина ваьллачу хенахь, и доӀа ма диталахьний аьлла. Цундела фард ламаз ма динехь, тӀаьхье дар суннат ду иза. معقبات لا يخيب قائلهن. ТӀаьхьа олуш цхьа доӀанаш ду. И аьлла хила волуш волу стаг а, АллахӀ Дала шена жоп ца луш вуьтур воцуш, АллахӀ Дала юьхьӀаьржа хӀоттор воцуш. ХӀора фард ламаз ма диннехь алар ду хьуна цо иза: 33 تسبيحة. Ахь фард ламаз ма диннехь, 33-зза субхьаналлахӀ аьлла, иштта 33-зза алхьамдулиллахӀ аьлла, юха 33-зза, 34-зза ахьа Аллаху акбар алар. Я цул тӀаьхьа 33-зза Аллаху акбар аьлла, тӀаккха тӀаьххьара бӀолниг: لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. Иштта и доӀа дар вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и тесбихь фард ламаз динчул тӀаьхьа и тесбихь деш хила волуш волу стаг, АллахӀ Дала иза а массо а халонашах хьалха а вогӀур ву иза, юьхьӀаьржа а хӀоттуьйтур вац иза. Цундела фард ламаз динчул тӀаьхьа деш хила долуш долу доӀанаш дара уьш. Цул тӀаьхьа доӀанаш, дуьхьаленга доӀа ву, шолгӀаниг тесбихь дара. Кхечу хьадисангахь Делан Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀинца вай дуьйцуш хила долуш долу тесбан хьокъехь а, и цо тесбихь динчул тӀаьхьа хӀорда чопаналла а, оццул дукха цунна тӀехь къинош делахь а, сийлахь волчу АллахӀ Дала и тесбихь цо дар бахьана долуш къинош гечдийр ма ду цунна. Бакъдолуш даимана вай олуш ду, иштта гечдина долуш долу къинош уьш муьлхаш ду, вайгара юьйлуш хила йолуш цхьа ледарлонаш ю-кх, вайгара дуьйш хила долуш долу кегий къинош ду-кх, амма даккхий къинош, царах тоба динчул тӀаьхьа бен, царах кӀелхьарвер волуш вац. КхоалгӀа меттиг. Шена чохь жоп луш хила йолуш йолчу меттигашха кхоалгӀа меттиг хӀун ю аьлчи, и буьйса 6 декъе еккъачу хенахь тӀаьххьалле кхоалгӀа дакъа. Эцу хенахь ахь дина хила долуш долу доӀа, сийлахь волчу АллахӀ Дала жоп луш ду, вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أقرب ما يكون الرب من العبد جوف الليل الآخر». И АллахӀ Дела шен лайна уггар герга хуьлуш хила йолуш йолу меттиг иза муьлхарг ю аьлчи, эцу буьйсанах а, кхоалгӀачу декъе, тӀаьххьаллечу декъехь а, и АллахӀ Дела шен лайна уггар герга хуьлуш меттиг ю иза. «فإن استطعت أن تكون ممن يذكر الله في تلك الساعة فكن». Эцу АллахӀ Дела шен лайна уггар герга хуьлуш хила йолуш йолу меттиг, иза и меттиг ю, тӀаьххьалле дакъа ду иза буьйсанна. Эцу замангахьа, нагахь санна хьайн ницкъ балахьа, АллахӀ Дела хьехорчарах хьо хила, хьала а гӀаттий, АллахӀ Дела хьехош хилалахьний, эцу замангахь боху вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀунда аьлча АллахӀ Дела уггар герга хуьлуш хила йолуш йолу меттиг шен лайна, и Делан къинхетам уггар герга хуьлуш, АллахӀ Дала уггар чӀогӀа жоп луш меттиг ю иза. Цундела эцу хенахьа вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен уммате, шена дукха безаш хила болуш болчу нахе сема а хилий, АллахӀ Дела хьехаве боху. Цундела, тӀехь само яхьара аша, даиманна шуьга дийцарна дуьйцу вай. Даиманна дуьйцу вай Ӏуьйра ламаз, тахӀаджуд ламаз, буьйсанаш денъяр, амма тӀекхеташ нах кӀезиг хуьлу вай. Кхечу хьадисангахь, Делан Элчане аьллера, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вай юьхьа ма-аллара: «Ай Делан Элча, АллахӀ Далла уггар чӀогӀа шена жоп луш, шена уггар чӀогӀа хезаш хила долуш долу доӀа, жоп луш хила долуш долу доӀа муьлхарг ду?» аьлла хаьттичи, «جوف الليل الآخر», и вай цхьаъ ма-аллара, буьйсанна тӀаьххьалле дакъа ду хьуна, «ودبر الصلوات المكتوبات», хӀора фард ламазаш тӀаьххье а, тӀаккха доӀа дар ду хьуна аьлла. «اعلم يا عبد الله أن هذا الوقت هو أشرف الأوقات». Ай Делан лай, хьуна дӀахаийла, и хан уггар еза хан ю хьуна. Уггар еза хан ю иза, «حيث ينزل رب العالمين إلى السماء الدنيا في الثلث الأخير من الليل». Сийлахь волу АллахӀ Дела и тӀаьххьаллечу дакъангахьа дуьненан стигалшка охьавуссуш, оццул а еза хан ю хьуна иза. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «ينزل ربنا تبارك وتعالى». Веза, сийлахь, беркате а хила волуш волу АллахӀ Дела, вай АллахӀ охьавусу-кх, «كل ليلة», хӀора буьйсанна а, «إلى السماء الدنيا», дуьненан стигалшка, «حين يبقى ثلث الليل الآخر», тӀаьххьалле, кхаа декъах кхоалгӀачу декъангахь. Цо олу-кх: «من يدعوني فأستجيب له». Мила ву шега доьхуш хӀинца, олий, шен лайшка олу цо, мила ву шега доьхуш, ша жоп лур ма дара цунна. «ومن يسألني فأعطيه», мила ву шегара цхьа дуьне доьхуш, ша цу доьхург лур ма дара ша. «ومن يستغفرني فأغفر له», мила ву те шега гечдар доьхуш, гечдийр дара ша цунна. Мила ву те шега тоба дина, шена тӀеверза гӀерташ, тоба къобалдийр дара ша бохуш, сийлахь волчу АллахӀ Дела хӀора буьйсанна, бусалба вежарий, вай кхойкхуш ву шуна эцу хенахь. ХӀора буьйсанна. А вай хӀун деш ду? Вай эцу хенахь дукхах деш гӀопал хилла-кх. Дукхах деш ша дегӀан лаам хьалха а баьккхина, и шен дегӀан тӀехь тола а ца тоьлла, и дегӀ а, и иблис а тола а дина, а меттахь дийшина Ӏаш ду-кх вай эцу меттахь. АллахӀ Дела эцу замангахь шега дехчун жоп луш ву шуна, дуьне, эхарт луш ву шуна эцу замангахь. Цундела само ян еза вай, эцу хенахь самахь хьовса деза вай. Делан гергара нах уггар шен чохь сема хуьлуш, Делан гергара нах уггар шен чохь Ӏибадат деш хила йолуш йолу зама ю иза. Эцу замангахь АллахӀ Деле доьхуш хьо валахь, эцу замангахь Ӏибадат деш хьо валахь, АллахӀ Делан гергара стаг ву хьуна цхьа а шеко йоцуш. АллахӀ Дела везарехь, АллахӀ Далла хьо везарехь савер ву хьуна, нагахь санна эцу замангахь хьо гӀопал хилла валахь. Эцу замангахь хьо Деле гечдар доьхуш вацахь, эцу замангахь АллахӀ Далла сужуд деш хьо вацахь, хьуна дӀа хаа лаьгӀний хьан ийман гӀийла ду хьуна. Делан гергара стаг хила хьо гена ву хьуна. وهو وقت غفلة واستغراق في النوم. Иштта хан ю иза. Иштта хан ю иза. Дукхах бен шен чохь гӀопал хила, набарш кхетта. Иза набарш марзо хааяла. ومفارقة اللذة صعب. Иза дегӀан дукха дезаш хила долуш долу хӀуманах дӀакъаста хала ду. Къаьсттина шийла хила йолуш йолу замангахь, къаьсттина кӀадвелла хьо бох бина валахь, къаьсттина буьйса йоцу йолу замангахь. فمن آثر, хӀетте а ша кӀадвеллашехь, буьйса йоцу йоллушехь, арахь шийла йоллушехь, хӀетте а АллахӀ Далла Ӏибадат дан, АллахӀ Делаца къамеле вала хьалхӀиттина хила волуш волу стаг, АллахӀ Далла хьаставала хьалхӀиттина хила волуш волу стаг, эцо хьагойту хьуна баккъала и бусулба стаг хилар. Эцо хьагойту хьуна баккъала АллахӀ Дела и везаш хилар. Эцо хьагойту хьуна и ялсаманин некъ беш хилар, цуьнан нийят цӀена хилар. Сийлахь волчу АллахӀ Дала эцу замангахь Ӏибадат дечарах дойла вай. Иштта вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «أثقل الصلاة على المنافقين». Мунафикъаш нахана уггар деза ламаз и муьлхарг ду те аьлча, вайн элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «صلاة العشاء وصلاة الفجر». Пхьуьйрий а, Ӏуьйрий ламаз уггар царна деза хала ма ду и дан. ХӀунда уггар дегӀ кӀадло хан и йолу дела. Уггар наб йогӀу хан и йолу дела, кӀадвелла хан и йолу дела, меттехь гучуволу, эццехь билгал волу баккъала бусулба стаг ву кхунах. «ولو يعلمون ما فيهما لأتوهما ولو حبوا». Эцу Ӏуьйрий а, эцу пхьуьйрий а ламазе жамаӀате баьхча, шайна хуьлуш хила йолуш йолу ял хиъча, шаьш когаш тӀехь баккха шайн ницкъ ца кхаьчча, шайн когаш тӀехь баккха шайн ницкъ ца кхаьчча, текхаш, кийгаш царний шайн догӀмаш текха а деш, маьждиг чу оьхур ма бара уьш, оццул даккхий совгӀаташ деш ма ду, эцу Ӏуьйрий а, пхьуьйрий а ламазе лелаш хила болуш болчу нахана. И егге ял яккха йиш йолуш ду-кх вай, бусулба вежарий. Ша верриге ван йиш йолуш ву вай, могуш ду вай, сирла чиркхаш ду вай, шера аре некъаш ду вайн. И дацахь, гӀаш-ван дог ца дахь, массеран боху санна, ала мегар долуш, хахка маше ю вай, маршо ю вайн, даккхий маьждигаш ду вай, дӀабеш хьехамаш бу вай массо а меттехь, шортта даа ду вай, мала ду вай, хӀетте а эцу АллахӀ Далла шукур ца до-кх вай, бусулба вежарий. Эцу АллахӀ Дала вайна дина хила долуш долу диканашна вай шукур ца дахь, АллахӀ Дала хӀун боху вай? Шен неӀмашна шукур дахь, ша шен неӀмашкахь кхийла сов догӀур ма ду шу. Ша и неӀмаш кхийлур ма ду шуна, боху сийлахь волчу АллахӀ Дала. Амма шен неӀмашна инкарло яхь, шен Ӏазап и чӀогӀа ма ду, боху сийлахь волу АллахӀ Дела. Хилча, бусулба вежарий, эцу АллахӀ Дала вайна бина хила болуш болу дика белхашна шукур дан деза вай. И шукур дан маттаций дац шуна, маттаца хила ца Ӏа шуна. Маттаций хила деза иза, дагаций хила деза иза, хьан дегӀан меженашций, Къуръанций, суннатций а хьо Ӏамал еш хила веза хьуна. Ткъа Къуръано, суннато хӀун боху? Ламаш де боху вайга, шен-шен хен де боху вайга. И ламаш ницкъ кхочу барамехь жамаӀатехь де боху вайга. Мунепикъ нах, дукхах болуш болу мунепикъ нах бийшинчу замангахь царах ца хила хьажа боху вайга. Самадовла боху вайга. АллахӀ Дала шен сужуде эга боху вайга. АллахӀ Дала кӀеззиг хан тоьхна дахкийтина ду вай цхьана балхана: «وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون». Ша адам а, жин а кхоьллина ма дац боху сийлахь волчу АллахӀ Дала шена Ӏибадат дайтархьама бен. Цундела АллахӀ Деле доьху зама, АллахӀ Дала шена жоп луш хила йолуш йолу меттигаш уьш дага а лоцуш, цигахь АллахӀ Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехина хила долуш долу зикраш дагахь а Ӏамош, мелла а АллахӀ Деле вайн дуьне а доьхуш, хьанал хила долуш долу агӀор дуьне а доьхуш, кхана долуш къематдийнахь вайн ялсамане а йоьхуш, иштта кхин йолу иза эхартахь йолуш йолу халонаш вай хьалхадовлар а доьхуш, сийлахь волчу АллахӀ Деле хьесталуш и белхаш бан беза, бусалба вежарий. Вайн Элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, и Ӏа Ӏаьнна хан иза бусалба стаг хонца йоккху хан ю иза. Бусалба стаг хонца йоккху хан ю иза, буьйса йоца хуьлу, де доца хуьлу, и кхаба атта хуьлу цунна, буьйса еха хуьлу, тахӀаджуд ламаз дан ницкъ кхочу цунна, хӀунда аьлча буьйса еха хилча жима наб беш хьан дегӀе са даӀийта а хан хуьлу хьуна, тӀаккха тахӀаджуд ламаз дан хан хуьлу хьуна, ткъа марха кхаба лууш хила волуш волчун де доца долуш, де шийла йолуш, марха кхаба атта а хуьлу цунна де. Вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, бусалба стага шена хонца йоккху зама ю аьлла Ӏаьнна хан, цундела вайна шелъелла, белхаш лагӀбелла, цундела бӀаьста вай дӀасадевллалехь а, цхьацца рицкъан тӀехь а девллалехь хӀинца АллахӀ Далла Ӏибадат деш, АллахӀ Делан хӀусамашка сужуде а оьхуш, маьждиге а оьхуш белхаш бан беза вай. Веза волуш волу АллахӀ Дала Шен дин дезарехьа совдохийла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь Шен Ӏарш ӀиндагӀ кӀелахь хин болчарах бу аьлла-кх, маьждиге лелаш хила болуш болу нах а, царах дойла вай. ЛадогӀа, Дела реза хуьлда.